Bamwe omu batuura nibagira ngu koransi egi ebahwereire kihango ngu n'amataka gaabo gakweyongyera ebeeyi ekibasiimiire Purezidenti Museveni. Oruguuto ruboneire tusiima purezidenti okuteekateeka kutukora akaguuto kakabonebone omu kicweka. Koraasi kuri yaabaire etarabaireho mazima nkaabaire ntari hanuya nkaba ndi okwo mbonye eshekere omu kibira. Mbwenu really oruguuto orumpaha rukareeta ebintu birungi munonga. Oruguuto orumpaha tuganyirwemu ekintu kihango munonga ahabw'okuba batakakozire koorasi okuruga okuruga kuza Rukungiri bakaba bakutwaraga nk'emitwaro egi nk'emitwaro nk'ebiri kwonka saaha egi batukorire oruguuto oruguuto orumpaha kuruga Nyamirama kuza Rukungiri hati tukangwirwe omu bintu bya transport. Bo abeebembezi nibagira ngu kooransi egi ehwereire kihango abahingi b'amajaani hamwe n'omwani okutambuza gye ebihingwa byabo. Atunga omutwaro gumwe n'ekicweka pa kilo y'omwani eyabaire neegura 3500. Nooreeba ngu abantu baitu baine okushemererwa n'okwongyera entaasya y'amaka gaabo ahabw'enkuuto nungi, ahabw'obuheereza burungi kandi even n'embibo ey'omwani ei purezidenti yaatuhaire nyingi etuhwereire kwimutsya abahingi b'omwani. Twareeba koorasi tutaija kuteekateeka ngu nitubyama aha koorasi. Atubuurize ngu kandi muteere enduuru abanyakaanwa ngu nimwenda koorasi, abanyagara ngu nimwenda koorasi, koorasi neenda kubagasira ki? Yaatugira ngu tokaaraara aha koorasi. Arikumanyisa abaire naagyezaho kutugira ngu waaza aha koorasi waarugaho eki oine omu nshaho yaawe n'enki? N'entaasya. Atugamba ngu ku orikuruga aha koorasi waataaha owaawe oshangayo ki? Abaire naagyezaho kutugira ngu waaba waatsiga owaawe obworo, waaba otagiire kukora ngu ori koorasi nooshuba oshange owaawe obworo. Abaire naatuteerera omurangano obu twaza kutunga enkuuto nungi, obu twine enkuuto nungi, irooko oze kukora. Kozesa egyo koorasi ogire eki waaguzaho. Disiturikiti ya Rukungiri hamwe na Kanungu zetoreirwe amarindiro g'ebikooko, enshonga ei barikugira ngu ahabw'enguuto kukorwa abarambuzi beyongyeire na munonga omuri rya Bwindi Impenetrable. Omuhanda tigukitiinisa, buriya tukaba turaba omu nengo oreetwa Kambuga, kwonka enengo egyo omuhanda ni mubi ahabw'okugira ngu hariyo ebiina, abantu abaingi nibatiina enengo, abantu abaingi nibatiina kureeba ahansi hari. Ku waabaire oija obumwe okutagira ngu nooza kuhika ahu orikuza, okiza omu nengo otandika kushaba, ogira oti Ruhanga nyamba ndabe omuri egi nengo buhooro. Itwe turikusingayo okutaasya abarambuzi omu ihanga ryona ahabwa Bwindi National Park eri aha, ei turikubaganaho ebicweka bihango munonga. 80% ya paaka yoona eri hanu omuri Kanungu. Bwindi National Park nitutaayayisa abantu barikwingana 200 n'okukiramu especially nka sizoni egi baijire kurambura engagi. Hati aba abaingi bakaba batuura nibabonabonera omu muhanda mubi gw'okuruga Rukungiri kwija aha. Oruguuto oru nirwingana kilometres 75 n'obucweka butaano kandi rukamaraho sente zirikwingana biriyoni ishatu. Amakuru aga gashakwa Dan Basibye.